Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karim 'azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran katsira bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma zidna wa la tanqusna, Allahumma zidna wa la tanqusna, Allahumma zidna wa la tanqusna, wa akrimna wa la tuhinna, wa a'tina wa la tahrimna, wa athirna wa la tu'thir alaina, wa adina wa arda'na ya karim. Allahumma la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha 'ilmina ya akramal akramin wa ya mujibas sa'ilin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jemaah kekasih Allah yang sedang beriktikaf di masjid yang kita cintai ini, Masjid Kampung Madang ya, Masjid Sri Begawan Raja Pangeran Anak Damit Madang. Sepatutnya malam ini kita sambung tajuk minggu lepas, tapi ini kita ambil tajuk baru yang ada kaitannya dengan sorotan khutbah Jumat lepas ini. InsyaAllah, yang mana dalam khutbah Jumat menyorot banyak beberapa ayat. Pertama ayat surah Al-Anbiya 35 yang tertulis di atas sekali ya, Al-Anbiya 35. Sebenarnya kita digalakkan kalau ada Quran ya, kalau ada Quran depan senang nak semak nanti insyaAllah. Al-Anbiya 35, bismillahirrahmanirrahim. Halaman 324. Halaman 324. Ini ayatnya di sini. Kita baca sama-sama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu nafsin za'iqatul maut. Bagus kalau diulang-ulang ya. Kalau kita nak memahami maksudnya diulang-ulang bacanya 10 kali, 20 kali pun tak apa. Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un. Sadaqallahul azim. Setiap manusia pasti merasa saat kematian. Dicakap pasti merasa. Apa maknanya? Mati itu bukan terakhir. Dia rasa aja mati. Artinya banyak lagi benda sesudah mati itu mau dilalui. Itu maknanya. Semua manusia pasti merasa saat kematian. Artinya mati belum habis. Hanya peralihan dari alam fana ke alam barzah menuju alam baqa. Ya peralihan saja. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap manusia pasti merasa saat kematian. Lalu wa nabluukum bisyarri wal khair. Kami menguji kamu dengan kejahatan dan kebaikan. Di dunia ini kita diuji dengan kejahatan, diuji dengan COVID-19. Masuk di sini tuh. Diuji dengan penyakit, diuji dengan kesusahan, dengan bala. Masuk di sini. Nabluukum bisyarri.
lumrah hidup ini diuji. Bisyarri, dengan kejahatan. Wal khair, dengan kebaikan. Sehat itu ujian, sakit ujian, ada usen ujian, tidak bosen juga ujian. Ada kereta, yang punya kereta itu diuji. Mau tidak kereta ke masjid? Rumah besar itu diuji. Ada tak Quran di dalam? Subhanallah. Ada wifi di rumah, wifi itu diuji. Adakah wifi-nya 24 jam? Sehingga tidak ada masa untuk yang lain? Hanya dengan wifi saja? Hanya dengan internet dan handphone saja? Tidak ada pegang Quran? Ini ayatnya ya. Wa nabluukum bisyarri, kami uji kamu dengan kejahatan, wal khairi, dan kebaikan. Apapun yang kita terima ini ujian. Sehat ujian, sakit diuji. Sehat, syukur kawannya. Sakit, sabar kawannya. Fitnatan, sebagai ujian hidup. Justru kamu semua akan kembali kepada Allah. Ujung-ujung kita akan dinilai. Macam mana ujian tadi? Macam mana diuji waktu sehat? Kereta berapa kali ke masjid satu hari? La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. Rumah yang besar, yang luas, yang megah, yang banyak bilik. Apa kerja orang di setiap bilik? Adakah kalamullah berbunyi di dalam? Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, rumah yang orang tidak berzikir di dalam rumah itu katanya kubur. Manusia yang tidak berzikir, kita ini di negara zikir ya. Manusia yang tidak berzikir sama dengan bangkai mayat, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini ayat surah Al-Anbiya. Ada lagi surah Al-A'raf. Sama juga. Boleh kita baca ya. Ayat 168 Al-A'raf halaman 172. Halaman 172. Sama mesejnya dengan ayat Al-Anbiya tadi. Wa qatta'na. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qatta'nahum fil ardi umama minhumus salihun wa minhum duna dzalik wa balawnahum bil hasanati was sayyiat la'allahum yarji'un. Tadi syarri wal khair, kejahatan dan kebaikan. Sekarang pula hasanat was sayyiat. Sama juga. Di sini didahulukannya hasanat. Yang tadi yang tidak bisa didahulukannya. Yang di sini pula yang bisa didahulukan. Wa balawnahum. Tadi wa nabluhum. Nablu, kalau orang yang mengaji Arab, fi'il mudhari', present and future tense. Wa balawnahum, orang yang mengaji Arab, past tense. Sama juga, sama-sama verb, sama-sama fi'il madhi wa fi'il mudhari'. Wa balawnahum bil hasanat, kami uji mereka dengan kebaikan. Rezeki berlimpah luas, duit banyak, rumah besar, kereta banyak. Kereta yang banyak tu ada enggak satu datang salat subuh? Sepuluh kereta di rumah, 15 kereta di rumah. Ada satu mewakili tak sembahyang subuh? Wa balawnahum bil hasanat, kami uji mereka dengan hasanat. Banyak kereta. Subhanallah. Was sayyiat, diuji dengan kejahatan. Tadi kebaikan dan tadi kejahatan dan kebaikan. Ini pula kebaikan dan kejahatan. La'allahum yarji'un,
agar mereka kembali dari kekufuran, agar mereka taubat. Kalau diuji, kalau dia buat silap, dia kena taubat. Kita lihat di sini menurut Imam Qurtubi ini ahli tafsir, mungkin 3 besar. 3 di antara ulama tafsir yang paling besar, Tabari, Ibnu Katsir, Qurtubi. Ini Qurtubi cakap. Qurtubi rahmatullah alaih, ayat kalamullah ini bermaksud bahwa umat manusia diuji dengan kebaikan seperti kemakmuran ekonomi dan kesehatan dicakap. Malah juga dengan kejahatan seperti kemarau, penyakit, COVID-19 itu tambah menulis saja. Dulu belum ada COVID kan, dan lain-lain. Agar manusia insaf, taubat kembali dari kekufuran. Ini pula ayat surah Muluk yang selalu kita baca. Suratul Muluk ya, ayat 2. Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Boleh dilihat dalam Quran surah Al-Mulk ini, bismillahirrahmanirrahim, halaman 562. Halaman 562. Tengok ayat 2 ya. Baca sama-sama. Kita ini macam baca Quran juga, macam tadarus juga, bincang juga, bukan kuliah maghrib formal satu pihak saja. Ada teks, ada Quran. Nanti ada rekaman lagi, insyaallah. Boleh dengar lagi dengan pembinaan di rumah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Allahumma ighfir lana. Kalau kita baca ayat Ghafur dia cakap Allahumma ighfir lana, ataupun Allahumma ighfirli, ataupun Rabbi ighfirli, ataupun Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim, ataupun ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Bila ada ayat tentang keampunan, kita kena jawab ayat itu dengan doa. Cara Nabi Muhammad baca Quran, cara sahabat dan orang saleh baca Quran, Quran itu dijawab, direspon, di-replay. Wa huwal azizul ghafur. Allahumma ighfirli, ataupun astaghfirullah. Tapi yang paling bagusnya ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ayo kita baca lagi ya. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ayat 285 surah Al-Baqarah. Amanar Rasulu ya, arah amanar Rasul di ujung ayat ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Kita lihat dia punya message. Allah menciptakan maut dan hidup. Dicakap maut dulu. Maut didahulukan, kemudian baru hidup. Liyabluwakum, kamu tuh diuji. Ayyukum ahsanu amala, siapa yang terbaik amalnya. Kita ini dinilai siapa yang terbaik. Siapa yang awal datang ke masjid, siapa yang full sholat berjamaah 5 waktu, siapa yang tahajud, siapa yang baca Quran, siapa yang kereta pagi-pagi ada parking di masjid. Apa? Ya kan? La haula wa quwwata illa billah. Liyabluwakum, untuk menguji kalian, kamu ini siapakah yang terbaik amalnya.
Wa huwal azizul ghafur. Allah Maha Gagah lagi Maha Ghafur. Yang jelas di sini hidup itu ujian. Tadi ayat pertama surah Anbiya ujian. Ayat surah Al-A'raf ujian. Kita diuji. Kita ini diuji 24 jam. Diuji. Time azan berkumandang macam mana? Allahu Akbar. Dengar tak? Telinga dengar dan hati dengarkah? Kalau dengar ya. Kalau tak dengar, macam mana tak dengar? Kadang-kadang satu tempat ada 2 azan, 3 azan. Ada ya tempat-tempat yang masjid berampiran 2 azan, 3 azan. Paling kampung airnya, kampung air banyak tu. Masjid Umar Ali, Masjid Tamoy, Masjid Burung Pingai, tak tahulah masjid apa di sana, Masjid Sungai Kabun. Subhanallah. Tengok, mengikut Imam Ibnu Katsir, ayat ini persis seperti ayat 28 surah Al-Baqarah. Baqarah 28 ni di sebelah tu. Boleh kita lihat di sebelah ni. Di sebelah kolom 2. Kaifa takfuruna billah. Kalau nak buka Quran, boleh tengok halaman Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 5. Dalam Quran halaman 5 di awal. Di sini ayat 28, boleh baca sama-sama juga ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilaihi turja'un. Yurja'un tadi di sebelah apa tadi? Yarji'un, turja'un. Ini pun turja'un. Turja'un ini apa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sama tu. Sama yang ada dalam inna lillah. Tengok di sini. Kaifa takfuruna billah. Bagaimana kamu sampai hati mengkufuri Allah? Allah lah kau tak dengar. Macam mana tu? Nyawa dari Allah, hidup dari Allah, semua Allah yang kasih. Dipanggil datang ke rumahnya untuk dinaikkan derajatnya, untuk dimuliakan, untuk dikasih pahala, untuk diselamatkan. Tidak terdengar. Tak dengar. Kaifa takfuruna billah. Bagaimana kamu tega mengkufuri Allah sebelum ini kamu mati? Dia nak perlihatkan perjalanan hidup pak. Sebelum kita lahir masih di alam arwah, itu dikatakan mati. Starting dari mati. Kemudian hidup, sekarang hidup. Nanti akan mati, kemudian akan hidup. Jadi 2 kali mati, 2 kali hidup. Pikir-pikirlah. Kaifa takfurun? Kenapa tidak akur? Kenapa kufur? Kufur itu melawan. Lawan. Kaifa takfurun? Maka macam mana kamu kufur terhadap Allah? Dulu kamu mati. Dalam Quran disebut sebelum kita lahir kita tak ada, dianggap mati. Kemudian Allah hidupkan kita. Sampai saatnya nanti akan mati. Lepas itu akan hidup lagi. Sebenarnya mati itu ya, bila orang itu mati, yang mati body sebenarnya, yang mati badan. Kalau rohani tak mati. Yang mati itu body, jasad. Kalau rohaninya enggak mati. Kalau semasa hidup ini kita mengurus jasmani dan rohani, kuburnya jadi taman surga nanti. Kalau dalam hidup ini kita mengurus jasad saja, rohani terbiar,
kubur jadi siksa nanti. Baik. Mengikut Imam Ibnu Katsir rahimahullah, ayat ini persis seperti ayat 28 dalam surah Baqarah, agar kamu diuji siapa yang baik amalnya, bukan siapa yang paling banyak amalnya. Dalam surah Mulk ini, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ujian terbaik, siapa yang khusyuk salatnya, siapa yang penuh sembahyang sunatnya, sembahyang qabliyah, ba'diyah, siapa yang sembahyang witir, siapa yang tahajud, siapa yang datang sembahyang subuh, siapa yang melakukan sunat sebelum subuh, siapa terbaik amalnya. Sungguh pun Allah Maha Gagah, Allah juga Maha Pengampun, Maha Rahim, Maha Pemaaf, mengabaikan kesilapan siapa yang bertaubat. Kalau kita bertaubat, Allah lupakan. Kenapa dalam ayat ini disebutkan maut baru hayah? Alladzi khalaqal mauta wal hayah. Kenapa maut dulu? Karena katanya supaya kita ingat, Pak, kita bermotivasi, mempunyai motivasi yang tinggi untuk beramal. Ini lagi ayat dalam surah Sajadah ya. Surah Sajadah. Qul yatawaffakum. Lupa bubuh nomor ayatnya. Ini surah Sajadah. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Sajadah ini halaman 415 ayat 11. Buat sana ya. Kalau ada pen tulis. Surah Sajadah ayat 11. Surah Sajadah yang selalu dibaca Jumat pagi ya. Di sana juga ada mesej tentang kematian. Qul, baca sama-sama ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dalam Quran di bawah sekali ya, bawah sekali. Qul yatawaffakum malakul mautil ladzi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Allah marhamna ya Rabb. Qul, kasih tahulah manusia itu, sampaikanlah. Yatawaffakum malakul maut. Kamu tiba saatnya ruh kamu akan dicabut oleh malakul maut, malaikat maut. Alladzi wukkila bikum. Setiap orang sudah diperuntukkan. Kata ulama dalam tafsirnya, di setiap rumah itu ada petugas malaikat maut. Tapi bukan bosnya seorang, bosnya Israel. Ada ceritanya di sini nanti. Pernah Rasulullah terlihat malaikat maut disiring kepala seorang sahabatnya dari golongan Ansar. Biasa Rasulullah jumpa Jibril kan? Biasa jumpa Jibril bawa wahyu. Satu kali itu ada malaikat maut. Wah, malaikat maut. Oh, katanya. Bapak datang. Laksanakan tugaslah katanya. Ini sahabatmu ini sekejap lagi akan dicabut rohnya. Apa kata Rasulullah? Ini ceritanya di sini. Kata Rasulullah SAW, kalau boleh jangan dikasari. Tolong cabut rohnya dengan slowly, pelan-pelan, dengan lemah lembut. Seperti menarik rambut dalam tepung. Kalau boleh, tolong belai dengan kasih sayangmu. Apa kata malaikat maut? Sebenarnya setiap orang itu ada rekod katanya. Orang itu diambil rekod 5 kali sehari semalam. Petugas malaikat maut mengambil rekod tiap rumah. Menurut ulama, yang 5 kali itu time salat. Allahu Akbar. Datang petugas ke rumah. Orang ini di mana nih? Oh, di Masjid Madang. Dapat markah E. Subuh E, zuhur E. Nanti rekod itu dikumpul, barulah tengok rizalnya apa. Orang itu akan dicabut according to the record.
Ini dari tafsir Qurtubi ini diambil. Jadi datang ke masjid ini memudahkan saat kematian. Ya tah, minggu lepas Amba ada cerita ada kawan 15 tahun kerja di Brunei, balik ke negerinya, tapi masa kerja di Brunei tidak tinggal sembahyang berjamaah, tahajud, duha, Quran hari-hari baca. Waktu dia meninggal lepas sembahyang subuh di masjid. Dia pergi masjid bawa kendaraan sendiri, balik masjid, jenazah ahlul jannah balik rumah. Rekodnya bagus, tengok rekod bagus. Ada juga kawan dulu, mungkin dalam setahun yang lalu meninggal di Bunut. Pergi ke masjid Bunut, tanya orang sana, meninggal malam. Dia memangnya sembahyang subuh tidak miss, Pak. 5 waktu tidak miss, jarang yang miss. Malam itu dia sembahyang maghrib isya di masjid Bunut, balik rumah. Besok niat nak pergi sembahyang subuh ke masjid, sekali tidak terbangun. Rupanya sudah berpulang ke rahmatullah. Di Bunut. Ada lagi, ini sering juga Amba cerita ini, jemaah yang meninggal tengah hari. Subuh dia pergi sembahyang berjemaah ke masjid, bawa kereta sendiri. Keluar dari masjid berniat nak datang zuhur lagi. Sebelum dia pergi sembahyang zuhur, dia tidur qailulah sejenak di rumah tengah hari menjelang azan. Mungkin 20 menit, 15 menit melimpang sekejap. Tiba-tiba tidak turun. Rumahnya 2 tingkat. Suruh si istri suruh anaknya, "Lai, tengok babahmu di atas." Macam mana? Rupanya sudah meninggal. Meninggal dalam tidur ibadat. Orang yang meninggal dalam tidur, berniat nak solat, bangun tidur, tidurnya ibadat. Subhanallah. Subhanallah. Begitulah ya. Kita lihat lagi. Kita lihat saja ayat yang kolom 2, muka surat 2. Ini cerita dalam surah Ghafir, surah Fussilat. Ghafir sebenarnya Fussilat salah ya. Buat Ghafir pembetulan Ghafir. Ini cerita orang yang menyesal sesudah meninggal. Halaman 468 ayat 11. Qalu rabbana amattana snatain. Kita baca sama-sama ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qalu rabbana amattana snatain wa ahyaitana snatain fa'tarafna bizunubina fahal ila khurujim min sabil. Ini cerita orang yang sudah masuk neraka. Penduduk neraka yang hidupnya tidak beramal, apalagi yang bukan Islam ya, merayu kepada Allah, "Ya Allah, Engkau telah mematikan kami 2 kali. Sudah hidup 2 kali. Sekarang kami menginsafi dosa-dosa yang kami buat. Kalau boleh nak keluar dari neraka, nak beramal saleh. Nih. Bolehkah kami minta keluar dari neraka? Kami ingin bertaubat." Apa maksud ayat ini? Maksudnya mati itu 2 kali, hidup itu 2 kali. Hidup sekarang ini hidup sementara menunggu ajal. Dan disorot dalam khutbah Jumat ya. Berapa lama kita hidup di dunia? 1/1000 hidup akhirat pun tak ada. 1/1000 pun tidak ada.
Nanti ditanya di sini dalam surah Al-Mu'minun. Orang itu akan ditanya nanti, berapa lama kamu di dunia dulu? Ada dalam surah Al-Mu'minun. Dicakap 1 hari ataupun setengah hari. 1 day or half day. Tengok di sini halaman 349. Ayat 112. Kam labistum fil ardi adada sinin. Berapa tahun kamu hidup di dunia dulu? Tak sempat beramal? Qalu labithna yauman aw ba'da yaum. Rasa-rasa macam sehari atau setengah hari saja. Itu yang sia-sia tuh. Sia-sia menyesal ya. Dikatakan dalam hadis di padang mahsyar itu katanya, ayat dalam surah Ma'arij ada, tempoh orang dihisab di sana 50.000 tahun. 50.000 tahun. Subhanallah. Halaman 568. Ta'rujul malaikatu warruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sanah. 50.000 tahun. Waktu Nabi Muhammad menerangkan kepada sahabat risawah, batah jasulnya ya Rasulullah 50.000 tahun. Sahabat gelisah. 50.000 tahun? Iya, 50.000 tahun. Batah jasul kata sahabat. Kata Rasulullah, bagi orang yang taat, yang 50.000 tahun itu macam 1 kali solat fardu di dunia, 1 kali sembahyang maghrib, 1 kali sembahyang isya, dah selesai, dah masuk surga. Tapi kalau ditanya masalah kereta susah nak jawab, ditanya masalah rumah susah nak jawab, tanya wifi susah nak jawab. Susah nanti. Susah nanti. Tanya pasal handphone, tanya pasal TV, tanya nanti. Ditanya, akan ditanya. Orang yang datang ke masjid, yang hatinya terpaut di masjid, tergolong dalam 7 golongan VIP akhirat. InsyaAllah tidak akan ditanya. InsyaAllah. Tapi jangan balik dari masjid sampai di rumah cancel solat tu. Orang yang tak ada ilmu balik rumah, di masjid dia dengan malaikat. Balik rumah bukan malaikat dengannya. Salah pilih. Ada dalam surah Kahfi orang yang salah pilih dengan Pak. Surah Kahfi ceritanya, orang yang partnernya iblis Pak. Surah Kahfi ayat 50. Orang yang salah pilih teman. Subhanallah. Subhanallah. Halaman 299. Orang yang bukan berdangan dengan malaikat ya. Nauzubillah. Tengok di sini ayat 50 surah Kahfi. Boleh kita baca sama-sama. Wa iz qulna a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa iz qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimina badala. Yang fokus ini baris 3. Afatattakhizunahu, kenapa kamu jadikan iblis dan anak cucunya jadi teman baik?
Min duni, bukan aku, kata Allah. Kamu berdangan dengan musuh. Wa hum lakum adu, mereka musuh kamu. Bi'salil zalimina badala, jahat sekalilah choice yang kamu ambil itu. Banyak ayat tentang ini ya, tentang orang kenapa tak ke masjid, kenapa tak tahajud, kenapa. Adakah orang itu berdangan dengan malaikat? Kalau berdangan dengan malaikat, masjid mesti dekat di hati, walaupun jauh di mata. Ini ada yang datang dari Mangkubo pun ada yang datang nih, datang dari Mangkubo, datang dari Mentiri, dekat masjid Madang di hatinya. Subhanallah. Ada orang yang cinta orang berdangan dengan malaikat, ada di sini. Partnernya malaikat, tengok. Tadi partnernya iblis ya, ayat 50 surah Al-Kahf. Orang yang berdangan dengan malaikat, bismillahirrahmanirrahim, halaman 480. Partnernya malaikat. Ceritanya apa? Malaikat suruh dia pergi masjid, balik masjid suruh tidur awal, bangun awal, semayang tahajud, kalau boleh telepon off, kalau boleh wifi off. Wah, subhanallah. Dia tahajud, dia ke masjid, dia baca Quran. Ini ayat 30, 31, 32 surah Fussilat. Cerita orang yang hidupnya, matinya diurus malaikat. Masa nak mati nanti datang malaikat memberi semangat, motivasi, suntikan semangat. Ini ayatnya, ayat 30. Boleh kita baca ya, halaman 480. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Allahumma ighfir lana warhamna. Ini ceritanya ringkas saja lah ya, karena masa sudah habis. Orang yang partnernya malaikat, malaikat suruh dia ke masjid, malaikat suruh dia tahajud, balik masjid pegang Quran, tidur awal. Masa nak meninggal, datang malaikat memberi semangat. Haji jangan takut, jangan risau, confirm surga Haji. Ini ayatnya. Kamilah yang menyuruh Haji pergi masjid tu. Yang menyuruh Haji baca Quran tu kami tu. Kami akan mendangani Haji dalam kubur, di padang mahsyar kami akan bersama Haji sampai nanti ke surga. Ini ayatnya. Mudah-mudahan nanti kita bincang lagi ya. Kita baca doanya. Doa di bonus doa. Allahumma la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'alid dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina. Allahumma la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'alid dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina. Allahumma la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'alid dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina. Ya Allah, jangan dikau jadikan musibah yang menimpa kami ini tentang agama. Jangan loss sembahyang berjamaah, jangan miss sembahyang berjamaah, jangan miss tahajud. Kalau miss tahajud, dia timpa musibah agama tuh. Miss Al-Quran, musibahnya tentang agama. Jangan juga dikau jadikan keduniaan tumpuan terbesar dan sasaran utama kami. Jangan hanya usen rumah kereta, usen rumah kereta. Jangan tuh. Quran, sholat berjamaah, sholat fardu, sholat tahajud, zikrullah. Insyaallah ya. Amin rabbal alamin. Aku qouli hadza wa astaghfirullah lakum. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wa athirna wa la tusir alaina
وأعطنا وارض عنا يا كريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.